Bueno, mi gente, bienvenidos a otro video más. En el día de hoy nos encontramos en el richuelo del caserío Caldera en San Miguel. ¿Cómo está, don José, esta hermosa mañana? Aquí bien con todo, con un clima, con todo, señores, porque está bien fresco. Porque llovió anoche, señores, refrescó. Les pido por favor que me regalen un like en este video, porque los venimos a las 3 de la mañana a este lugar a hacer unos chingazos, señores. Hicimos 2 hornillas. A ver si agarramos acá. Hicimos 2 hornillas y le pusimos pollo y maicillo y concentrado y maíz del maíz amarillo, que dicen que es el chile. Para el cangrejo, ¿verdad? Cangrejo, a ver qué agarramos, señores. Bueno, aquí hay bastante cimbola también. Burra que pesca, la mitad plateada, allá en millones en estos richuelos. Que arriba de esa roca tengo la primera hornilla, señores.